Rugi sopoq-sopoq dengan. Manusie paling rugi leq bawon dunie dengan saq wah bedait kance bulan Ramadan. Muq bulan Ramadan seniq nie ton tebukaq ampunan. Bulan Ramadan seniq nie ton tebukaq rahmat Neneq. Beleq-beleq. Muq nie jaq den care tampun dose salaq. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah wa la haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah al-qaimi bihuquqillah wa ma daqat illa wa farrajahallah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Yang dewek tiang hormati dan muliakan Bapak Kepala Desa Durian beserta semua perangkat desa, Bapak Sekdes, Bapak-bapak Kepala Kewilayahan, Bapak Kadus, para RT, para RW yang telah menginisiasi pengajian niki. Mudah-mudahan tekican tetep istiqomah gawe taat, tican istiqomah gawe kebagusan, tican konsisten dalam amanah memimpin rakyat. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Yang dewek tiang hormati dan muliakan para asatiz, para ustazat, tokoh agama, tokoh masyarakat, para penglingsir, para sepuh, hadirin dan hadirat, jemaah kaum muslimin muslimat, majelis ilmu dan majelis zikir yang dimuliakan Allah. Tentu tengiring bersyukur ke hadirat Allah bahwa sore mangkin niki dengan izin Allah, dengan kehendak Allah, kudrat iradat Allah, pelungguh tiang boleh hadir di tempat yang mulia niki, taoq saq mulia, bulan saq mulia, kegiatan saq mulia. Telu kemuliaan besopoq jadi sekeq, mudah-mudahan tiang pelungguh bakat isiq kemuliaan niki. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Inggih, baruq demen tang dateng ibu-ibu, langsung tang ngendeng maaf jok Pak Kades, maaf telat. Kembeq tiang dateng pelinggih wah rame. Saq sejulun tiang bejulu dateng, side ndeqman dateng. Padahal nggih jamnya sama dia. Malah sawin telatan temulai dia. Laguq mungkin sin saq ujan piran kan dia. Laguq mudah-mudahan lemaq jaq ada sane ndeq telat. Mudah-mudahan. Nggih. Nah, mudah-mudahan pelungguh tiang ibu-ibu tetep tekican sehat wal afiat. Mudah-mudahan selalu dalam taat istiqomah gawe kebagusan. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah mangkin sayan rame kancet, sayan lueq kancen. Laguq lamun tengaji ni ibu-ibu, lamun tengaji ndeq masalah lueq kance atau kediq kance. Pira-pira kancen ndeq masalah saq ngaji ni. Sekaq kembeq dia. Ukuran dengan kenaq ni perlu tindeng. Ukuran dengan kenaq maupun salaq ndeq nukuran lueqan pengikut nato sekediqan pengikut. Demen lueq kancen, apakah nie pasti kenaq? Belum tentu. Demen kediqan kancen, apakah nie pasti salaq? Belum tentu. Lamun tebandingang pengajian kance dengan boye kecimol, mbe lueqan dia? Ha. Apakah ie lebih solah ketimbang ngaji? Belum tentu. Maka ndeq nie jadi ukuran. Ukuran napi dia? Bagusan niki dia sesuai kance petunjuk Allah Taala atau ndeq, sesuai kance hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam atau ndeq. Maka dakan jaq kediq kancen tetep be ngaji. Apalagi lueq kancen. Tentu sayan lueq kance, sayan bagus. Kembeq sayan lueq kance, sayan semangat tegaweq bagus. Leq bale terkadang ipuh-ipuh tegaweq sembahyang sunat, ya. Laguq demen taek ojok masjid je, kuawet sembahyang sunat sampe 20 rakaat. Silaq bae, lamun leq bale, kaling picuk leq sembahyang tarawih, dah. Berkat jemaah, mun teparan anu, dah. Iye, berkat kebagusan lueq kancen tebareng-bareng. Yang pun tesuruq bedoe niki, dia. Napi udah tesuruq bedoe? "Wa alhiqni bis salihin." Eh, Neneq Kaji, Neneq Kaji, mirip-miripkan kaji atau pebareng kaji kance dengan-dengan saq pacu. Kembeq ite ni, tiang pelungguh ni, ndeq saduq diriq terkadang jadi dengan pacu. Mbe bukti ndeq saduq diriq? Demen temesaq tejaq abot sembahyang sunat. Demen temesaq tejaq ipuh tahajud. Laguq lamun lueq kancen tejaq, berembe engke tadah ente. Pacun te sembahyang sunat. Pacun tegaweq ibadah. Demen besedekah mesaq te jarang. Taek tojok masjid, gitaq te kotak amal, demen te besedekah, mikir te juluq, gitaq te kepeng. Lamun saq ketiu, burung te. Kembeq ngerumun inang kanak nu bale-bale unin, tiaq. Laguq lamun lueq kancen temeni, tiaq. Sekeq mulai nyumbang bejulu, bareh tibe-tibe saq lain, "Ek milu, ek milu, ek milu." Iye teparan aran berkat jamaah. Maka mudah-mudahan pelungguh tiang niki, tiang, mudah-mudahan ada tetep berjamaah dalam kebagusan. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Meskipun dakan jaq sekediq belum tentu tekena. Lamun tuah ngaji jaq solah doang, tiang. Meskipun sayan lueq, sayan bagus, laguq tenunas jok Deside Allah. Mudah-mudahan aden sayan lueq kancen tegaweq bagus. Nabi doang, nggih, Nabi doang nggih. Nabi sallallahu alaihi wasallam doang berharap melet beliau, kayun gati beliau Nabi. Serminang hamba, serminang umat beliau lueq-lueq kancen. Yang pun tesuruq kuat-kuat nganak. Ampure laguq niki, tiang. Laguq side kan ndeq bani nganak, demen due doang lelah ada, tiang. Empat anak tu. Demen empat doang lelah. Minimal pituq mule meno, tiang. Nggih, tiang. Yang pun, mohon maaf laguq niki. Yang pun dengan mame lueqan dan suruq merariq, ni ndeq tesiliq, tiang. Kanggo lueqan dan suruq merariq, kembeq lamun wah pabrik saq sekeq ndeq sanggup produksi, pinaq pabrik baru. Nah, ya anu nenu, tiang. Ya logika, laguq ndeq tesiliq, tiang. Saq sanggup, saq ndeq sanggup jaq ndeq milu-miluan, tiang. Ni meni unin. Ah, sunnah Nabi merariq malik. Sunnah Nabi laguq dakaq-dakaq, makaq-makaq merariq. Noq burung ndame sejahtera. Saq aran sunnah Nabi nu ndeq sekeq doang tegaweq. Ndeq selapuq. Ni pas mele merariq to sunnah Nabi. Bating napsuan lalo, ndeq. Nggih. Lamun mule tetu napsuan, lamun mule tetu sunnah Nabi, ndeq setengah-setengah. Berembe ente? Berembe ente? Lamun Nabi bejangkep malik, piran bejangkep malik? Setelah meninggal istri pertama. Ah, baruq merariq balik. Saq kedue, Nabi. Nabi niki saq kance bejangkep, nu lingsir-lingsir, jande-jande toaq, tiang. Ayo ni kene semamen, delemaq kebeng dengelawan ni, tiang. Mun belakoq merariq, aoq kakaq laguq na seumur 40, 70 taun nu kance merariq, aoq ni kene. Ha. Paham tu maksud kan kita? Laguq intin adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bebaos, napi baos Nabi, "Inni mukatsirun bikumul umam yaumal qiyamah." Aku eraq, base Nabi, jelo kiamat, berbangga, bahagie, seneng lamun lueq kancen, lamun lueq umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu menjadi kebanggaan tersendiri beliau. Maka tebedoe, dakaq maraq atur saq baruq, lueq kance ndeq nie jari ukuran kenaq, kediq kance ndeq nie jari ukuran salaq, ukuran kenaq dait salaq adalah Allah dan Rasul-Nya, Quran dan hadis. Laguq dakaq jaq maraq nike, maraq hadis saq baruq, et nunas. Mudah-mudahan lueq-lueq kancen tegaweq bagus. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Anu jari mukaddimah tibe ibu. Maka syukur jelo mangkin niki lueq kancen tegaweq bagus. Saq selanjut, tiang jelo saq mangkin temalikang, teperentah siq panitia untuk menyampaikan napi judul baruq, Mengetuk, nah, solah judul lah ni. Mengetuk pintu langit, apa ni terus dia? Meraih ampunan di bulan Ramadan. Napi nok kena senu dia. Inti jaq sebenar, gagah jaq sede nenu. Laguq inti napi tiang? Berembe enten tade temauq ampunan leq bulan Ramadan. Maiq cerita de julu. Sendeqman lanjut, tiang mau cerita. Ini hadis sahih. Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim kalau tidak salah, atau Imam Bukhari. Jadi, sopoq waktu Nabi sallallahu alaihi wasallam, صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر atau على المنبر, tergantung lafaz riwayatnya. Nabi sopoq waktu beliau taek ojok atas mimbar, mimbar Nabi. Lamun de lumbar ojok Madinah mangkin, lamun de lumbar ojok Madinah, dakat jaq, inggih dia. Lamun bau jaq nendeq lemaq-lemaq dengan nyengke perang ni dia. Inggih, lemaqan dia. Lamun de lumbar Madinah lemaq, muq de ibadah leq Raudhah, saq teparan aran Raudhah, samping makam Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, leq Raudhah niki araq mihrab, napi kena mihrab? Ie taoq saq, napi aran dia? Ie taoq saq sembahyang Nabi. Muq araq mimbar, ie taoq saq berkhotbah Nabi. Jari entaek jok atas mimbar. Mangkin ceriten konon maraq ruen saq mangkin mirip-mirip kance saq laeq mimbar beliau dia. Laeq sendeqman tepinaqang siq kayuq mimbar Nabi niki dia. Mule lolon kurme tom beselanggah Nabi lamun khotbah. Tom beselanggah Nabi dia. Laguq tepinaqang siq tukang kayuq, tepinaqang mimbar, ie ampoq beliau berkhotbah kadu mimbar. Ie no ampoq leq setiap masjid niki demen khotbah Jumat, arin araq bae mimbar dia. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sopoq waktu taek leq atas mimbar. Tiba-tiba beliau bebase kene, "Amin. Amin. Amin." Telu kali beramin. "Amin. Amin. Amin." Napi kenen amin? Amin artin istajib lana. Ie kenen amin anu. Kalimat de saq kene amin artin napi? Istajib lana. Napi kenen istajib lana? Eh, Neneq Kaji, kabulkan doa kami. Ie kenen kalimat saq kene amin. Ampoq tesuruq ni, setiap selesai bace Petihe, tesuruq tekene amin. Kembeq? Sengaq leq Petihe araq doe. Doe saq wajib tucap leq dalem solat. Napi unin doe ente? إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط. Ican kaji Allah Ta'ala petunjuk jalan saq lurus. Demet tutuq, bacen tekene, amin. Eh, Neneq Kaji, kabulang doe saq baru. Anu. Jadi sai-sai kene menu, bahkan, inggih, baik di dalam solat maupun di luar solat, sunat tucap amin senu lamun selesai bace Petihe. Bahkan basen para ulama, pelungguh ndeq de bace Petihe, araq dengan bace Petihe beleq seden. Lamun de milu dengah, bareh demen tutuq, tanjurang tendah kene amin. Jelas nggih? Jadi amin artin napi? Tunas, kabulkan doa hamba. Nggih. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam taek leq atas mimbar mun bedoe. Tiba-tiba base kene amin, amin, amin. Demen entun leq mimbar, teketuan siq para sahabat. "Ya Rasulullah, berembe jaq tadah? Pelungguh de taek ojok atas mimbar, tiba-tiba de kene amin." Napi jawaban Nabi? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، آتاني جبريل. Baruq nyengkek saq leq atas mimbar, malaikat Jibril dateng ojok aku. Muq meni uning kene siq malaikat Jibril, "Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku nane yaq bedoe. Ampoq aminang ko. Ape jaq uning ke bedoe, aminang ko." Ie basen malaikat Jibril. Napi doe? Araq telu. Sampun de jage pirengang niki, laguq tulang ya, Pak. Napi doe Nabi, napi doe malaikat Jibril araq telu. Sekeq, doe saq pertame. Napi basen bedoe malaikat Jibril? رغم أنف رجل atau رغم أنف امرئ أدرك رمضان فلم يغفر له، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Napi kene? Rugi sopoq-sopoq dengan, tepuji rugi isiq malaikat Jibril. Aden bahase kasar meni uni. Mudah-mudahan aden rugi bae. Sopoq-sopoq manusie bedait kance bulan Ramadan, Laguq demen tutuq bulan Ramadan ndeq encare tampun dose salaq. Ie kenoq manusie paling rugi. Nah, ie basen malaikat Jibril. Demen bedoe kene menu, napi basen Nabi? Amin. Kabulang ya Allah. Kire-kire lamun malaikat Jibril bedoe mun Nabi Muhammad jari ngaminang, yang tekabulang siq Deside Allah atau ndeq? Pasti tekabulang. Saq bedoe malaikat, saq jari ngamin Nabi. Mun ndeq naraq dengan saq lebih dikabulkan doanya ketimbang Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka makna hadis ini napi tiang? Manusie paling rugi leq bawon dunie dengan saq wah bedait kance bulan Ramadan. Muq bulan Ramadan seniq nie ton tebukaq ampunan. Bulan Ramadan seniq nie ton tebukaq rahmat Neneq. Beleq-beleq. Muq nie jaq ndeq encare tampun dose salaq. Kembeq ndeq tampun dose salaq? Sang puase jage bulan Ramadan, laguq tetep nggaweq dose. Atau ndeq puase jage, atau bejigar jage, atau maksiat jage. Aing jaq pacun tadarusan, laguq sementare mauq giliran tadarusan leq masjid, raos batur jage poroq ente. Itu sulit untuk diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem sopoq riwayat lain, nah, riwayat lain. Leq dalem sopoq riwayat lain, ya, tapi ini tidak sahih dia. Laguq ni kembeq-kembeq cerite de bae. Adeqne saq araq jari peromboq ilmu. Nabi sallallahu alaihi wasallam kenoq diceritakan araq kenoq dengan eraq jelo kiamat. Cerite jelo kiamat ni. Araq kenoq dengan lemaq jelo kiamat dateng laiq Nabi. Lelun pete Nabi. Kembeq nampun pete Nabi, mele nendeng sapaat ojok Nabi. Kan selapuq dengan tesapaat siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapaat uzma, sapaat kubro, sapaat paling beleq. Kembeq nampun tekene sapaat paling beleq? Dengan tame nerake doang, baun tame surge berkat bantuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie aren sapaat uzma no. Lamun leq dalem hadis, saq sebutang isiq gurung ketiaq, Profesor Doktor As-Sayyid Muhammad Alawi bin Abbas Al-Malikil Hasani dalam kitab beliau Khasaisul Ummatil Muhammadiyah, ya, aran kitab. Beliau menceritakan sopoq hadis eraq leq jelo kiamat, mbe ruen contoh saq aran syafaat. Nggih. Muq demen wah selapuq, ie contoh syafaat saq beleq nu niki ibu-ibu. Demen wah selapuq dengan saq cocok tame surge, wah tame surge elaq jelo kiamat. Dengan saq cocok tame nerake, tame nerake eraq jelo kiamat. Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian meriksa malik. Beketuan ojok malaikat Jibril, "Ya Jibril, coba periksa malik nerake senu. Sang araq jage masih ketinggalan." Demen teperiksa, teperiksa, teperiksa siq malaikat Jibril, "Ndeq naraq, ya Rasulullah. Coba cek malik karing sekali." Tecek, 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 ternyate araq ketinggalan masih karing sekeq tiang. Ndeq tetandaq siq malaikat Jibril. Mbe langan tandaq? Nyoling, kata nere nyoling. Nyoling leq telakar nun cahye. As kocet. Noq kotong mue ndeq tetanduq siq malaikat Jibril. Kembeq nampun ndeq tetanduq? Wah kotong mue. Kata nere kotong? Kotong mue. Jadi ndeq men tetirok siq malaikat Jibril leq nerake. Wah, ndeq naraq umat Nabi Muhammad kembeq. Ndaraq rue nuni. Kembeq ndeq tetandaq saq sekeq ni. Kembeq wah kotong mue tiang. Wah maraq ruen asli, simbong ruen tiang. Laguq ampun tetandaq, demen tecek kedue kali pun tetandaq, nyoling leq telakar. Ones saq mauq uduq sekali laeq. Sekali nure uduq badeq ke menu tiang. Piran uduq, badeq kejaq pas hari raye doang tiang. Nggih, enggaq don uduq. Muq, ie, ape malik Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jauq sugul. Tejauq. Padahal dengan niki wah lebur. Wah kotong, wah lebur lamun cerite leq dalem hadis. Berembe gambaran tiang? Lebur, telebur siq api nerake, malik kentiwoq. Telebur siq api nerake, malik kentiwoq. Entau ndeq kotong tiang. Tangkat siq malaikat Jibril tiang. Ampoq tepandiq tiang. Demen wah tepandiq siq telage Kausar niki tiang. Muq lebur tiang. Demen wah lebur, tiwoq kenoq malik tiang. Demen wah tiwoq, ie mpun gagah laloq, ie mpun tame surge berkat syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nuran syafaat ibu-ibu. Berkat saq ngiring Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanu teparan aran syafaat. Nah, mu araq sopoq lanjutang cerita saq baruq dalam hadis saq baruq. Mu araq kenoq cerita sopoq dengan eraq jelo kiamat, ini hadis lain dia. Peta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peta, peta, peta. Kembeq po peta Nabi? Melet laluq mauq syafaat. Cerita lemaq jelo kiamat. Mu deme bedait kance Nabi sallallahu alaihi wasallam, kayun yaq tesapaat siq Nabi. Laguq baruq neq tesapaat siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, kenoq cerite leq dalam hadis niki, tetegur Nabi. Napi unin tetegur? "Ya Rasulullah, eaq kembe tie? Eaq kesapaat dengan seni? Ketaoq keq sai tie? Ah, umat," ko. Aoq, laguq umat metie dengan saq girang bermaksiat di bulan Ramadan. Ulang, umat metie, umat mesaq bermaksiat di bulan Ramadan. Demen dengah kene menu Nabi sallallahu alaihi wasallam, napi basen? "Ana bari'un mimman khasmuhu Ramadan." Oh, lamun menu jaq, ndeq bani bertanggung jawab oleh sopoq-sopoq dengan saq bulan Ramadan kancem besiaq. Mbe tem besiaq? Dengan jaq puase, dengan jaq ibadah, dengan jaq sembahyang sunat, dengan jaq terawih, dengan jaq bace Quran. Nie jaq main remi poroq bejudi, misal dia. Itu apa dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ndot juluq, burung mele tesapaat." Na'udzubillahi min dzalik. Kembeq berarti santer siq kurang ajar jadi manusia. Wah tebukaang ruan ampunan Allah Taala leq bulan Ramadan, laguq ndeq temele raih, kan jogang. Maraq ibarat pelungguh, wah taq tetowoq nih, wah taq tatongang MBG. Nah, mauq maiq kandoq kire-kire lamun tatongang MBG, bait tie atao ndeq? Ndeq maiq doang siq teserokot, lamun bila perlu ampoq dunie ndeq tie. Apalagi maiq. Nah, bulan Ramadan ini bulan penuh kenikmatan, bulan penuh kelezatan. Lamun maraq ibarat makanan, makanan paling maiq. Ie siq tesatuq jogang lamun ndeq mele bait. Ie ampun sanget-sanget tebenci orang-orang yang bermaksiat di bulan Ramadan. Na'udzubillahi min. Artin napi tie? Sesuai maraq judul saq baruq. Bulan Ramadan, ie taoq tepandiq diriq temule. Lamun tebedose sioq 11 bulan saq sampun liwat, mangkin leq bulan Ramadan taoq temandiq. Insya Allah bersih berkat bulan Ramadan. Ane, sampai leq niki paham ndeq? Lanjut, saq ketelu. Poin-poin doang ni kembeq, et gawe uleq, ya. Nggih. Ya, mangkin jaq nunas izin leq Pak Kades, tiang agak cepet selesai, ada tiang ke Mataram seberaq doang. Lamun ndeq hadir leq Mataram daun, nyalaq telamun tiang, nggih. Tiang lanjutkan, tiang. Nggih. Pokok saq hadir-hadir buke lah, tiang. Saq ketelun, poin ketiga yang ingin tiang sampaikan terkait judul saq baruq tepinaq siq para panitia. Saq ketelun, saq pertame baruq rugi, kedoen rugi siq malaikat Jibril dengan saq ndeq tampun leq bulan Ramadan. Poin saq kedue napi tiang? Dengan saq bermaksiat leq bulan Ramadan bisa jadi burung mauq syafaat gare-gare besiaq kance bulan Ramadan. Saq ketelu, ape saq ketelu neni tie? Ape kuni baruq meh lupaq kepayu siq ibu-ibu ni tie. Ha. Saq ketelu tentang bulan Ramadan. Lamun araq beketuan, aoq rugin dengan ndeq mauq ampunan leq bulan Ramadan, berarti aku harus mauq ampunan. Maka timbul pertanyaan saq ketelu. Berembe care adeq saq mauq ampunan di bulan Ramadan? Nah, itu pertanyaan berikutnya, kan. Baruq ndeq tebani maksiat leq bulan Ramadan. Rugi lamun ndeq tampun leq bulan Ramadan. Pertanyaan berikutnya, berembe care engke adeq mauq ampunan di bulan Ramadan? Caranya sopoq, sekeq. Ndeq lueq, ndeq sekeq, ada beberapa. Yang pertama, ya dinaq. Cara mendapatkan ampunan di bulan Ramadan, dicatat, inget-inget. Saq pertame, hadis Nabi. Napi base Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi dalam kitabnya Al-Jami'us Sahih. Napi baos Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis niki? Ni dindang, hadis niki girang dedengah laguq cobaq teindeng-indeng jelo niki. Napi baos Nabi? "Man shoma Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Napi kene? Man shoma, sai-sai puase. Man shoma Ramadan, leq bulan Ramadan. Ni toq catetan, toq puit, syarat mutlak. Imanan wahtisaba. Sai-sai puase dengan imanan wahtisaban. Lamun dengan dua cara ini dia berpuasa, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Tampun dose salaq saq wah liwat. Yaitu menjawab pertanyaan pelungguh. Lamun araq beketuan, berembe tetampun, adeq saq mauq ampunan leq bulan Ramadan? Niki jawaban. Sai-sai mele ampunan, puase leq bulan Ramadan, laguq due syarat. Syarat mutlak temauq ampunan, napi? Puase dengan imanan wahtisaban. Ape kenen imanan wahtisaban? Puase dengan imanan. Napi kenen imanan? Yakin, penuh keyakinan, ndeq ragu-ragu. Keyakinan atas nape? Atas napi? Keyakinan atas keagungan Deside Allah. Yakin bahwa ni perentah Neneq. Yakin bahwa ni solah. Yakin bahwa ini datangnya dari Allah. Yakin bahwa Allah Maha Pengampun. Yakin bahwa berembe-rembe kebeleq dose, yang tampun doang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pokok mele tobat. Ndeq naraq dose ndeq tampun. Berembe-rembe kebeleq dose, pasti tampun. Sekeq syarat, tobat. Wah, ie kenen imanan, penuh keyakinan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman, tengeraos akidah, yakin. Yakin leq Deside Allah saq Maha Kuase, yakin leq Deside Allah saq Maha Pengampun, yakin leq Deside Allah saq Maha Berkehendak, yakin. Itu syarat yang pertama. Yang kedua, wahtisaban. Lamun temele mauq ampunan gara-gara puase niki, maka puasanya harus ihtisaban. Napi kenen ihtisaban? Tulus kene. Tulus karena Allah. Maiq ketuan de. Kembeq nempoq de puase side? Ane, ne to jawab aing jani. Kembeq nempoq de puase? Samben teparan aran tulus. Ate base nite nu ikhlas. Samben teparan aran ikhlas. Sendeqman tejawab, ketuan de julu. Kembeq pade puase? Kembeq? Ha, ulang kali sekali. Kembeq nempoq de puase? Ndeq araq mele jawab ni dia. No, araq saq bejawab, kembeq ne puase? Uli ie tesuruq. Ie tulus paling tinggi. Ulang. Ie tulus paling. Cek diri. Apakah puasa kita ini sudah ihtisaban sehingga berhak mendapat ampunan Allah leq bulan Ramadan maraq janjin Nabi saq baruq? Silaq tecek diri. Berembe care ihtisaban atau tulus atau ikhlas niki, puase dengan keikhlasan, ikhlas seno telu macem. Salaq sekeq leq antare telu, ikhlas wah aran. Saq pertame, ikhlas paling bawaq. Mbe contoh, demen teketuan. Kembeq puase? Uli takut lamun te ndeq puase laun tesiksa tunin tie. Ikhlas lamun teparan anu tie. Ndeq tesalahang dengan tie. Wah ikhlas. Demen teketuan, kembeq ne puase maq kake no ketoa. Tie memilu-milu be puase, ie saq sakit-sakit tian lauq. Anu takut, tati. Takut kelemaq tuleq demek teme kubur, mok tegendang tuleq kubur. Ie takut lalo kunin tie. Oh, berarti apakah ini ikhlas atau ndeq? Ikhlas. Laguq ikhlas paling bawaq. Laguq tame jok dalem hadis saq baruq kene ihtisab. Saq kedue, tulus saq kedue. Kembeq ampoq anu tie. Kembeq ampoq puase tie. Uli adeq saq tame surge, muning kan tie. Adeq saq mauq pahale. Adeq saq mauq pahale. Lamun gawe ibadah puase, sembahyang, napi jaq are, laguq niat napi, mele ke mauq pahale. Mele ke mauq surge. Basen para ulama, surga dan pahala adalah simbol ridha Allah. Maka mencari pahala dan surga berarti simbol mencari ridha Allah. Berarti ndeq salaq, ikhlas tahap due. Saq ketelun paling atas, lamun araq dengan teketuan, tulus paling atas, ihtisaban yang tepat. Kembeq nampe puase? Ndeq ketaoq pokok ie unin teperintah siq Neneq unin. Ie unin leq dalem Quran. Kutiba alaikumus siyam. Wajib pade puase. Uli sin saq tewajibah. Teperintah. Ie udeq tesuruh. Ie udeq tebaraq isiq guru-guru engko. Wajib puase baiq. Puase engko baiq. Ie unin teperintah. Berarti ini tingkatan yang paling agung. Ayo cek diri. Mbe papah deside? Nomor sekeq, nomor due, atau nomor telu? Ayo, nomor sekeq, nomor due, atau nomor telu dia? Saq nomor sekeq, apakah diampuni dosanya oleh Allah? Diampuni karena ihtisaban. Insya Allah masuk surga, surga paling bawah. Nah, nomor due, surga atasan malik. Saq nomor telu, surga yang paling agung. Laguq kan surga ketimbang neraka dia. Aneh, mbe mele deside, nomor sekeq, nomor due, atau nomor telu? Mun temele jaq nomor telu no dia. Laguq nu jaq ibu-ibu, nggih, saq nu ndeq bau tucap. Tiang ulang, saq nu jaq ndeq bau tu, kembeq silaq cek diriq de masing-masing. Level pire taoq? Level sekeq, level due, level telu. Mun ndeq tengawak-awak, ndeq menuleq ite. Ite jaq, pokok saq ie ndeq teperintah. Unin kan dia. Laguq ate jaq, ih, unin dia. Melet tame surga. Ndeq tepinaq-pinaq. Jalani saja. Yang penting masuk ke dalam salah satunya, pasti akan selamat. Insya Allah. Aneh. Sampai niki paham, ibu-ibu? Jadi yang pertama, lamun temele mauq ampunan Allah Ta'ala sesuai dengan judul saq baruq, puasanya harus dengan dua syarat, iman dan ihtisaban. Penuh keyakinan, nendeq ragu jok kuasen Deside Allah. Saq kedue, adin tulus ikhlas dalam tiga kategori saq mauq sebutang baruq. Mudah-mudahan tame pelungguh tiang jok salaq sopoq. Lamun araq dengan meni unin puase, kembe puase? Ndeq semel no ndeq, lapuq dengan puase unin dia. Uli lamun sepi-sepi jaq ini saq kaken nemi terkadang unin kan. Oh, berarti ndeq naren ihtisaban. Ndeq lulus, ndeq tame jok dalem hadis saq baruq. Kembeq? Sengaq puase milu-miluan. Maka ndeq ngasih, yang pok tengaji niki bapak-bapak, ibu-ibu. Adeq saq ibadah ndeq karena milu-miluan, laguq ibadah betul-betul karena diilmukan. Beromboq ilmu, beromboq kualitas ibadah. Beromboq kualitas ibadah, bertambah dekat dengan Allah. Bertambah dekat dengan Allah, bertambah mengenal Allah. Mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie puncak tujuan. Sengaq leq dalem ayat saq tebace, girang tebace, saq girang tesinggung, saq girang tesebut siq para ulama, para tuan guru. Napi malik Allah Ta'ala dalem Quran? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Napi kene? Tidaklah Aku menciptakan jin dan manusia illa liya'budun, kecuali untuk liya'budun, beribadah. Unin terjemahang leq bahasa Indonesia. Tetapi sahabat Abdullah bin Abbas, pisaq siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, saq tejuluki tarjumanul Quran, dengan saq paling paham tentang Quran. Napi sin tafsirang kalimat liya'budun, saq mauq terjemahang untuk beribadah baruq, napi base? Liya'rifun. Napi kene liya'rifun? Untuk mengenalku. Maka dalam tafsiran Ibnu Abbas, makna ayat saq baruq adalah, "Tidaklah Aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk mengenal diriku," firman Allah. Kembeq? Sengaq, kembeq nempun tafsirang kene menu? Sengaq ie ampoq neq tulen ibadah manusia kepada Allah, ie ampoq sejati ibadah, ie ampoq hakiki ibadah, tulen teparan aran ibadah saq paling hak, lamun dengan saq ibadah ini sudah mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. No. Ie ampoq ilmu paling tinggi memang ilmu mengenal Allah. Iye basen Al-Imam Ibnu Ruslan di dalam kitabnya Matan Zubad, "Awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani." Kewajiban pertama manusia adalah makrifat, mengenal Tuhannya dengan penuh keyakinan. Aneh. Paham de ni? Atau ndeq de paham? Serius doang ruen de tiang, kade serius doang ruen de no tiang. Lapah de tiang. Lapah de ni tiang. Lapah de doang lapah de ni tiang. Siq lapah nyegen sugul lampean de ni tiang. Nggih. Ah, itu yang pertama. Adeq saq catet deh. Cara pertama adeq saq mauq ampunan Neneq. Pertama, puasa dengan dua syarat, iman dan ihtisab. Sudah kita jelas. Yang kedua, setelah berpuasa, apa endah kegaweq? Ni noq biasa sebenarnya ni dia. Laguq adeq seilmuang ya, wah. Lagi kita keluarkan hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Napi basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qama," baruq man soma, nane man qoma. "Man qama Ramadana imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Mirip-mirip. Man qama, saq baruq man soma, sai kenen saq baruq, sai-sai saq puasa. Saq kedue, man qama. Napi kenen man qama? Sai-sai saq nganjeng. Nganjeng leq bulan Ramadan. Dengan iman dan dengan ihtisaban maraq saq baruq. Ie saq mauq ampunan di dalam bulan Ramadan. Pertanyaan, napi noq kene nganjeng? Nganjeng leq bulan Ramadan. Napi kene? Napi kene? Banyak para ulama mengatakan makna man qama, sai-sai nganjeng adalah satu, salat tarawih. Laguq inget. Inget niki. Niki catatan, perlu indeng niki. Tidak, bukan hanya, nggih, salat tarawih bukan hanya satu-satunya saq teparan caren tiaq nganjeng, caren tiaq irupang malem bulan Ramadan, bukan satu-satunya. Itu salah satunya. Adeq perlu indeng kembeq, ya. Adeq perlu paham prioritas ibadah. Lamun basen dengan saq ceket araq teparan aran fiqhul auliyat. Napi kenen fiqhul auliyat? Pekih prioritas. Harus araq prioritasan. Ni demen dateng bulan Ramadan, oh, tetun raweh. Bedalil kadu hadis saq baruq. Sai-sai gaweq tarawih bulan Ramadan, entampun dosa salah selama leq bulan Ramadan. Taek tarawih. Tarawih jaq taek jok masjid berjamaah, sembahyang Isya jaq bale sembahyang mesaq dia. Itu yang banyak terjadi. Tetu natun ndeq dia. Oh, iya. Demen sembahyang Isya jaq leq masjid kaye araq sesak. Demen mulai tarawih, as-salatu sunnat tarawih, mulai begerubusan dateng. Mohon maaf, itu beramal tanpa ilmu. Kembeq sembahyang tarawih ni lamun terunut meh, terunut meh. Lamun terunut deh. Runutan sembahyang-sembahyang sunat saq paling afdol. Nomor pire taoq tarawih? Tarawih senu taoq suahan sembahyang sunat rawatib. Ulang dia. Lebih afdol salat sunat rawatib ketimbang salat sunat tarawih. Maka jogang, maka gile, maka ndeq paham, araq dengan tarawih jaq pacu. Ba'diyah Isya jaq ndeq jere gaweq. Maka lucu lamun qobliyah subuh ndeq gaweq, tarawih jaq sampai selesai. Keliru ni teparan. Mangkin jaq berubah dia. Selesai sembahyang tarawih, selesai sembahyang Isya, ba'diyah julu. Afdol no dia. Ie tesebut siq Nabi, ie tesebut siq Siti Aisyah. 10 sembahyang sunat ndeq no tinggalang siq Nabi. Baik dalam kondisi musafir atau dalam kondisi ndeq jere bekelampan Nabi. Mbe ie? Dua rakaat sendeqman subuh. Dua rakaat sebelum zuhur. Dua rakaat setelah zuhur. Dua rakaat setelah maghrib. Dua rakaat setelah isya. No, 10 dia, ingat. Dua sebelum subuh, dua sebelum zuhur, pira jarin? Empat. Dua setelah zuhur, pira jarin? Enam. Dua setelah maghrib, pira jarin? Baluq. Dua setelah isya, pira jarin? Menu pale saq nu. Maka sai-sai selesai sembahyang Isya, sembahyang sunat dua rakaat ba'diyah rawatib Isya, masuk juga dalam hadis man qama Ramadan, salat sunat di dalam bulan Ramadan. Semun araq masih sembahyang terawih jaq berjamaah, sembahyang Isya jaq ndeq dia. Lamun araq masih menu jaq ende ngasi rubah. Uni waye, uni waye, laguq ndeq anjurang. Uni waye. Araqan sembahyang Isya berjamaah leq masjid, dakaq jaq ndeq sembahyang, uni waye. Laguq saq paling solah, uli demen wayen sembahyang Isya, ya. Uli paling solah ni demen taek sembahyang Isya, wayen sembahyang Isya, sembahyang Isya. Demen engkah sembahyang Isya, sembahyang sunat ba'diyah menu. Termasuk endah man qama Ramadan napi endah? Ya, tetahajud tengah malam. Bare sepertelu malam turas mane-mane dua rakaat. Kembe mane-mane dua rakaat. Lamun araq protes, laguq wah sembahyang witir rone. Ngene kan dia. Wah sembahyang witir rone, tule imam kance ko. Tule masjid, demekah terawih, witir telu rakaat. Mauq turas tengah malam. Mauq kangkung kendeq sembahyang tahajud, boleh, karena ada riwayat disebutkan oleh Imam Tirmizi dalam hadisnya, halaman 159, masih ingat halaman ini dia. Di cetakan Darul Fikri tahun 2002 dia, kitab seni. Napi unin disebut tu dia. Pada halaman itu dia, Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli ba'da tarawih rak'atain. Bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan pernah salat sunat, ba'dal witri, pernah salat sunat dua rakaat setelah salat sunat witri. Maka misal bareh kemalam demen dekah ngaji niki, melet laluq mauq ampunan Neneq. Kemudian jalanang hadis saq baruq. Bare demen demen sare, demen selesai terawih, mantuk ojok gede, mensare, turas tengah malam. Bolehkah saya tahajud? Boleh. Silahkan tahajud sebanyak-banyaknya. Mauq berembe anu ko? Sembahyang witir ko. Kan tesuruq siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ij'alu akhira salatikum bil laili witra." Adene pinaq sembahyang kemalam senun, ade ganjil bae. Ndaraq masalah. Lamun sembahyang mangkin, mangkin sembahyang terawih 20 rakaat. Teromboq witir telu rakaat. Bare lamun tahajud dua rakaat, tetep ganjil atau genep jarin? Tetep ganjil. Lamun sembahyang baluq rakaat, romboq ya baluq rakaat, bare tahajud, tetep ganjil atau ndeq? Tetep ganjil. Apa masalah? Yang penting witirnya jangan diulang kembali. Jelas? Ndeq perlu tulang malik witir. Kembeq jatuh tetep gan. Sengaq ndeq kanggo witir dua kali, la witrani fi lailatin, basen Nabi. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi. Tidak ada dua salat witir dalam satu malam. Kembeq lamun dua salat witir dong genep jari. Telu rakaat demen engkah sembahyang tarawih. Oh, bare demen tahajud, malik bewitir telu rakaat. Telu teromboq telu, enem. Dong genep jarin dia. Ya ampun, lamun de wah witir sendeqman sembahyang, sendeqman tindoq, taoq de witir, bare lamun de ngase tengah malam, sembahyang sunat, nendeq ulang witir de malik. Tidak masalah. Jelas? Saq kedue, care saq kedue. Ndeqman lanjut hadis lainan ni dia. Berembe care meraih ampunan. Saq kedue, lamun de mele bae witir, ini disebutkan caranya oleh Imam Al-Nawawi di dalam kitabnya Minhajut Talibin, kitab fikih. Atau disebutkan oleh Imam Tirmizi dalam halaman 159 saq baruq, cetakan Darul Fikri dia. Nggih. Napi basen dia? Atau cara lain dia. Baruq sendeqman tindoq witir ketelu rakaat demen engkah tarawih. Ule tindoq, ngase sembahyang turas, memeleq tahajud, mele bae witir malik, berembe care dia? Araq teparan aran naqdul witri, unin teparan. Batalkan witir saq oneq. Ni care kedue. Berembe tebatalang witir saq oneq? Sembahyang juluq serakaat. Atau sembahyang sunat telu rakaat. Aden enggak, aden seoneq telu genep jari en, berarti batallah witir yang tadi. Kenapa? Karena sudah menjadi gen. Paham tu ni dia? Ye ren pekih ni dia, ngakajah de pekih ni dia. Ye ren genep. Lamun wah genep, berarti silahkan sembahyang sunat. Setelah genap, setelah batal witir yang tadi dengan digenapkan satu rakaat atau tiga rakaat, silakan sembahyang sunat tahajud selueq-lueq sampai 100 rakaat misal. Nanti di akhir solat tahajud, silahkan witir lagi tiga rakaat atau satu rakaat. Nu care dengah. Aneh. Paham deh nggih? No, aden saq apa, aden saq nendeq bingung-bingung dia. Kemudian selanjut terkait salat tarawih, terkait hadis yang man qama Ramadan. Sai-sai tures leq bulan Ramadan. Pertanyaan. Mbe lebih solah? Niat ngeraos lebih solah. Mbe lebih solah? Sembahyang witir, sembahyang tarawih setelah Isya atau sembahyang tarawih bareh tengah malam? Sebenar, sebenar mereka cerita. Sebenar dia. Berdasarkan hadis. Jadi naik ni kan sembahyang kita ni sembahyang saq terkumpul leq masjid sekeq imam niki dia. Itu terjadi zaman Sayyidina Umar. Cerita lain. Zaman Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu jadi datu. Beliau niki mun tenaq araq sopoq anak buah namanya Abdurrahman. Kalau tidak salah namanya Abdurrahman Ibnul Qari. Tapi kita sebut saja Abdurrahman. Saya lupa. Saya lupa amaknya. Abdurrahman. Jadi Abdurrahman menceritakan sopoq malam aku ngiring Sayyidina Umar lalo jok masjid, Masjid Nabawi. Demek sampai leq Masjid Nabawi, ternyata dengan saq sembahyang malam bulan Ramadan, ternyata macam model dengan sembahyang tarawih zaman senu. Araq saq sembahyang mesaq leq bucu. Araq saq berjamaah, laguq kecen telu berjamaah dia. Araq saq berjamaah, begaan kancen berjamaah. Napi basen Sayyidina Umar, "Yok, angkaq macam-macam care batur ni," basen dia. Araq saq sembahyang mesaq, araq saq lemaq jaq basen beliau dia. Kumpulang selapuq sekeq jadi imam basen. Akhirnya beliau memerintahkan orang untuk solat tarawih di Masjid Nabawi, sekeq jadi imam, ndeq kanggo bepecah-pecah. Sekeq jadi imam sahabat Ubay bin Ka'ab. Muq telaksana 20 rakaat. Ie saq masih sampai zaman ite. Lemaq araq lemaq bian dateng malik Sayyidina Umar. Cek Masjid Nabawi. Pas teserioq, masya Allah, basen kan. Demen serioq nani, ni'matil bid'atu hadhihi. Ni teparan dalam bid'ah paling solah, basen Sayyidina Umar. Kembeq sekeq jadi imam, selapuq berjamaah sekeq imam 20 rakaat. Demen wah bebase kene menu, ie tindang. Ni yang ingin tiang sampaikan soal tarawih. Napi basen beliau? "Wallati tanamuna anha khairun mimma allati taqumuna anha." Au kama qala. Napi kene dia? Dakaq njaq meni dan sembahyang nane, basen Sayyidina Umar. Allati tanamuna anha, sembahyang tarawih saq tegaweq suahan tetindoq, tindoq tekenoq juluq dia. Selesai sembahyang Isya, petindoq dia. Tures tebareh. Itu lebih baik, basen Sayyidina Umar, daripada orang langsung solat tarawih setelah solat Isya. Mana buktinya? Buktinya Sayyidina Umar bebaos. Kedua, buktinya Sayyidina Umar dengan sembahyang tarawih, nie meriksa poroq. Ngecek-ngecek. Oh, berarti nie ndeq sembahyang tarawih. Kembeq bareh tarawih nie. Jadi lamun temele lebih afdol nane, sangaraq jage mampu, Masjid Durian mengadakan tarawih jam 2 malam. Kira-kira sanggup deh? Ah, nyalaq menu jane. Sengaq saq lemah iman. Sengaq saq ite ni aget saq mauq tarawih be bilang malem mane dia. Tidak apa-apa dikerjakan di awal waktu. Ndeq kembe-kembe setelah Isya langsung. daripada ndeq terawih sama sekali. Laguq kembeq dapet kecerita deniki, aden desa ilmuwan. Ternyata araq saq lebih afdal. Lamun araq serminang delemaq Pak Kades misal. Yo, Pak Kades ah, kan ndeq nuah taek terawih. Nani? Oh, sang bareh jaga terawih jam 2 malam. Laguq ne, ndeq ni alasan. Ni, momot, tendok, yuk ndeq terawih makaket. Anu semeton, kan wah tengaji pira? Jam 2 bareh ite. Tahu-tahu jam 2 tetirok-tirok, leleh elok sugul dia. Anden cocok kan dia. Paham tu maksud kene nggih? Jadi ilmu, perlu ilmuan. Sengaja kematur supaya jadi ilmu. Piran tegawe, saya tidak tahu. Silahkan sang piran. Piran jaga bedoe kesempatan, laguq saq penting araq mode ilmuan. Amalan Sayyidina Umar. Beliau solatnya di akhir waktu. Iya no ampun nane leq Masjidil Haram dengan zaman tiang laeq Masjidil Haram, zaman tiang nih. Jam pira jaq nih? Oi, digama, engke tutuq. Ah. Belo laloq tadi. Tiang dia jelas stop si Pak MC dia. Ya, aku cerita dua juruk mah menu aja. Sendeq man tutuq dia. Laeq zaman tiang leq Mekah, ibu-ibu, nyengketang leq Mekah tahun 2003 sampai tahun 2012, tiang di Mekah. Lamun terawih ite laeq, ya. Mulai setelah Isya sampai jam 11. 20 rakaat, 20 rakaat langsung. Konon tiang dengar, wallahu alam, betang hamuk tulak malik mangkin. Unin cerita jaq nane, engkah 20 rakaat uni. Lamun ketuan jemaah saq tulak umroh dia. Lamun aru tulak kah? Aru nyaq nane no ndaraq penerbangan dengan nyengke perang doang ni dia. Syukur ite ni ndeq sira perang-perang dia. Nggih. Unin cerita nane kena unin dia. Sembahyang terawih 10 rakaat. Laguq bareh jam 2 malik sembahyang 10 rakaat. Oh, berarti bagi dua. Araq leq awal, araq leq, ya tidak apa-apa. Seandainya pelungguh demen detaek kojok masjid durian, milu berjamaah 8 rakaat. Uleq. Bareh tu leq bale tu lanjutang saq sise. Lamun dia yakin dia lanjutang. Lamun jadi alasan doang jauh ni, dia cocok masih dia. Dia ben uleq bejulu uleq, ya bejulu ni uleq Pak Kadus, berembe tadah. Anu semeton, bareh lanjutang itu bale. Enggo yo nyaur doang ngendiq dia. Anden cocok sama nu dia. Ha, sampai leq niki paham ilmu nggih dia. Saq selanjut, berembe tedados saq mau. Ha, itu silahkan dikerjakan tarawih, tahajud, hajat, napi jaq sembahyang sunat. Intinya bukan hanya tarawih yang dimaksud oleh hadis ini. Selanjut, berembe cara adat saq mau ampunan di bulan Ramadan. Dawek tengiring turut baos Nabi. Berembe cara? Tekereng-kereng nunas. Lamun tuah puasa, imanan wahtisaban. Saq kedue, lamun tuah koma, imanan wahtisaban. Saq ketelu kali Nabi, tejalanang perintah Nabi. Sengaq Siti Aisyah laeq bebaos, beketuan ojok Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ma ra'aita?" "Ya Rasulullah, berembe pendapat pelungguh seandin tiang niki ketaong piran yaq dateng Lailatul Qadar seno? Kira-kira napi yaq kebaca?" "Oh, Siti Aisyah," basen Nabi, "baca doa, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Itu hadisnya. Lamun de mele rubah ya kena, "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim." Ndak masalah. Tiang tadi baca hadisnya, disesuaikan dengan hadisnya. Intin, salah satu amalan untuk meraih ampunan di bulan Ramadan, perbanyak doa yang tadi. Apal de kan? Doen Siti Aisyah saq tajah isiq Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ha, coba tebaca bareng-bareng. Napi unin? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Itu yang ketiga. Yang keempat, belo lalo, tewah engkah. Tiang, anu niki tiang, wah lotoh elah. Dah. Anu, kemben anu. Anu niki lelah lalo ngeraos, ya. Oleq-oleq kelemaq, ndeq kuah nginem, tetu, dia. Kuah nginem. Apa dah? Ndeq ketawa salah iya. Tiang, iya jaga ampun saq jelap lo lelah, te weh engkang sila. Ada beberapa, dan sebenarnya ada beberapa itu, ada dua lagi kalau tidak salah, tetapi waktu tidak cukup, te weh engkang sila. Mudah-mudahan napi saq sampeang baruq, mudah-mudahan jadi pengindang. Sebenarnya ndeq ilmu baru saq baruq niki. Girang de pirengang, girang de dengah, girang tesampeang siq para tuan guru. Tiang hanya mengingatkan dan mudah-mudahan napi yang disampaikan tadi, mudah-mudahan ia jadi peromboq ilmu pengetahuan, ia jadi peromboq wawasan, sehingga mangkin sayan semangat tiang gawe ibadah. Dan poin yang ingin tiang sampaikan, pertegas dan tiang tekankan, ndeq lupaq sabar. Imanan wahtisab, iya tok poin ya. Apapun yang terkerjakan, ndeq lupaq imanan wahtisaban. Penuh keyakinan dan penuh ketulusan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Inilah poin yang menjadi jaminan pelungguh tiang, insya Allah akan mendapatkan ampunan di bulan Ramadan. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Mungkin, wendaq niki cara tiang matur, lamun araq pertanyaan kita jawab mungkin satu dua, karena berhubung tiang mau segera pamit. Mau wendaq niki cara tiang matur. Sekian dan demikianlah. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Araq besuan, ndeq araq tutup ya. Araq. Nun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ampure tang Tuan Guru sekediq tang. Arti daripada amin yang pertama sudah dijelaskan. Tiang pertanyaan tiang amin yang kedua sama yang ketiga kali kita. Amin. Amin. Oh, hadis baru. Nggih. Lupa sebut, nggih. Arti daripada amin yang kedua sama yang ketiga kan belum diuraikan. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tiang pikir ndeq naraq dengan beketuan malik tiang. Tiang jawab beliau niki, kemudian kita doa, nggih. Izin. Oh, nggih, beliau berarti pacu sing ngindang beliau ni. Ingat hadis saq pertama kali mau baca, Nabi tae kojok mimbar, kemudian kena amin, amin, amin. Amin saq pertama kembeq? Malaikat Jibril berdoa, mudah-mudahan rugi dengan saq bedet kance bulan Ramadan, laguq ndeq cara tampun dosa salah. Amin saq kedua napi? Meni unin doa nanu tu. Meni unin doan malaikat Jibril, "Ragima anfu rajulin," atau "Ragima anfu mri'in dzukira," apa, man, apa ni? Ya Allah, lupa ke hadis. "Man zukirta indahu falam yusalli alaik." Dengan rugi sopoq-sopoq manusia, ada rugi sopoq-sopoq manusia, basen malaikat Jibril, sai-sai saq manusia saq demen tersebut nama Nabi Muhammad, laguq ndeq mele baca selawat. Amin, basen lagi, tepuji, tepuji rugi. Jadi dengan saq demen dengah nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tersebut, ndeq cara bae kena sallallahu alaihi wasallam, ndeq cara dia. Tepuji rugi siq malaikat Jibril. Taminang siq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya amin saq kedua ni, Bu. Amin saq kedulu, ragima anfu rajulin, rugi sopoq-sopoq manusia saq masih irup kedua, masih irup kedua dengan toaq, masih irup inaq amaq, atau masih irup salaq sekeq leq antare inaq amaq. Irup kedua inaq amaq, irup salaq sekeq inaq amaq, laguq ndeq bau tampun dosa salaq siq Deside Allah melalui orang tuanya. Amin, basen Nabi. Artin napi dia? Tepuji rugi dengan saq masih irup dengan toaq, laguq ndeq tao bakti jok dengan toaq. Ndeq tao pete ampunan neneq melalui reden dengan toaq. Sengaq reden neneq Tergantung ridho orang tua. Silahkan rajin-rajin solat. Laguq lemun bejigar, durhaka jok inaq amaq, sulit akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silakan puasa sunat sepanjang tahun, puasa sunat. Misal, laguq siq pelit leq dengan toaq, ndeq bani bae beliang kereng lebaran. Kembeq aruan seninen siq beliang telekung, inaq jaq betai kelikit telekung, sulit mendapatkan ampunan Deside Allah. Aneh, sai entit telekung nie jaq kesolah, telekung inaq jaq betai kelikit. Araq dia. Amun ndeq tegawe dia. Rugi senu. Ya, amin saq ketelun, Bu, ya. Mudah-mudahan saq baruq niki semuanya menjadi pelajaran. Jadi inti ni, Bu, Ibu, inti hadis saq baruq bahwa sai-sai masih tekican inaq amaq masih irup. Ulang kali sekali, de pirengang. Sai-sai masih tekican inaq amaq masih irup, terutama inaq masih irup. Oh, kenyengken tareqang surge siq Deside Allah. Kenyengken tareqang ampunan. Demen de serminang inaq amaq, serminang inaq ampunan Allah Taala tu. Nendeq regaq. Ape unin mele, nendeq regaq. Napi kayun, nendeq regaq. Apalagi sekedar makanan, apalagi sekedar nendeq regaq. Pokok nendeq melanggar agama, nendeq regaq. Karena di situlah letak ampunan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rugi tepuji siq malaikat Jibril lamun te ndeq mauq ampunan Deside Allah melalui berbakti kepada kedua orang tua. Mudah-mudahan ini menjadi amalan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dawek ngiring tutup siq doa. Mudah-mudahan pelungguh tiang tetep tekican sehat walafiat. Tican iman Islam kokoh kuat, tican rezeki melimpah ruah penuh barokah dalam taat kepada Allah. Mudah-mudahan pelungguh tiang selalu dalam lindungan Allah, dalam rahmat Allah, dalam petunjuknya Allah, dan mudawak tiang. Mudah-mudahan nunas jok Deside Allah, mudah-mudahan lamun dateng wayah niraq lat, lamun tiang meninggal dunia, dawek te ngiring nunas. Mudah-mudahan kita semua meninggal dunia dalam iman, dalam Islam, dalam kalimah tauhid, dalam kalimat la ilaha illallah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Sirrul Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا حسنا معصوما. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت ولا يفوت أبدا، ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين، آمين. بسر الفاتحة. Yang kurang berkenan mohon dimaafkan sekali lagi. Sekian dan demikianlah, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.